chicos, yo soy Zen. Y yo Inti. Y hoy les vamos a enseñar dos técnicas y las vamos a comparar para que tu hand spinner gire de verdad rápido. No se preocupen porque al final del video diremos quién ganó los sorteos. La primera técnica va a ser sacar la parte del centro y sumergirla en alcohol durante 10 minutos. Primero le sacamos las dos tapitas. Le sacamos el rodaje empujándolo así. Esto lo del centro. A veces puede ser un poco duro, pero sí sale. Mira, está duro. Sí está duro. Como es el de Inti lo quiere meter en alcohol. Tíralo ahí nomás, tira. La segunda técnica es sacar esta parte amarilla del centro. La parte que hay que sacar es esta parte amarilla que está en el centro, que es lo que mantiene las bolitas en su lugar. Ya pásamelo. Eso hay que sacar. Ahora que sacamos las bolitas que iban acá, las pegamos en un imán para que no se nos pierdan. Y vamos a tener esto, la parte del medio. Que la vamos a desechar, Sí. que es lo que no vamos a usar. Y las tapitas, que si el centro no les vino con tapitas, lo que hacen es sacarla a uno de los costados, porque no les hace daño a los costados que le saquen las tapitas. Ahora lo que hacemos es botar esto. Ya, entonces lo que hacemos es, tenemos el rodaje, la parte del centro y la tapita, porque lo otro lo hemos desechado. Y apoyándose en una mesa para que sea fácil, ponen la tapita abajo, la parte del centro, y comienzan a meter las pelotitas, pero tienen que asegurarse de que enganchen en el centro, porque este rodaje tiene como un canal en el centro donde van las pelotitas. Y tienen que ir moviéndolo, lo del centro, si ya no le entra, lo mueven un poquito. Ay, sí. Uy. Si no entra, lo tienes que mover un poquito. Una vez que ya están casi todas adentro, te aseguras que estén en el rodaje del medio y vas haciéndoles espacio. Y cuando ya las tienes todas, lo único que haces es están sueltas. Ya no tienen la cosa que las agarraba, que las mantenía juntas. Y cuando están listos, le ponen la otra tapita. Ahora solo ponen el rodaje en el centro. Con bastante fuerza. Y ahora vamos a probar cuánto dura. Ahora vamos a sacar el mío del alcohol. Dale a tu hermano para que lo seque bien con ese papel. Y a mí. Gracias. Ahora vamos a poner el rodaje. ¡Super rodaje! Acá. Sí. Te ayudo. Ya está. ¿Está? Sí. Ahora, con el rodaje puesto, le ponemos tapitas. Acá le voy a poner una roja, no es por nada, simplemente porque es la única tapita que hay por acá. Y Vamos a probarlo con el cronómetro. sí.
20, igualito. Bueno chicos, entonces la conclusión es que la técnica de meterlo en alcohol todo completo no funciona. Así que lo correcto es sacarle la parte amarilla para hacer el rodaje más liviano. Espero que les haya gustado el video, no se olviden de darle like y suscribirse en el canal. ¡Chao! Felicitaciones, Thiago Jaramillo, y te has ganado el Fitbit Cube. Felicitaciones, Franco SZ, te has ganado el Hand Spinner. Para los que no ganaron, no se preocupen, siempre habrán sorteos en nuestros canales, se los prometemos. Mañana martes, en nuestro otro canal, CNKD Futbolista en Construcción, subiremos un video anunciando quiénes fueron los ganadores de los 2 balones.